El trueno retumbó como si el cielo de San Sebastián se hubiera partido en dos, y en ese instante vi cómo Nuria se giraba para huir de mí, su silueta recortada contra las olas embravecidas de la concha. «No puedes hacerme esto, Daniela». «No después de todo», gritó su voz, ahogada por el viento que azotaba el Cantábrico, pero cada palabra se clavó en mi pecho como un arpón. Yo, que siempre había sido la invisible, la Beta que nadie notaba en las fiestas del barrio de Gros, acababa de confesarle el secreto que me había carcomido durante años. No era quien ella creía, y nuestro amor, ese frágil castillo de arena, se desmoronaba bajo la lluvia torrencial. Viví toda mi vida en San Sebastián creyendo que era una Beta, una de esas mujeres que se funden en el fondo de las conversaciones en las pinchos bars, que observan como las alfes como mi hermana mayor, Elena, conquistan el mundo con su carisma arrollador y su olor a feromonas que hace que todos se vuelvan. En el País Vasco, donde las tradiciones se entretejen con el mar y las montañas, ser Beta era mi armadura, segura, predecible, sin complicaciones. Trabajaba en una librería antigua en el casco viejo, rodeada de tomos polvorientos de Sabino Arana y novelas de Icharo Borda, recomendando lecturas a turistas que venían por el festival de cine y se marchaban sin entender el alma vasca. Mi rutina era como el chacoli que servían en las tabernas, fresco, efervescente pero sin profundidad. Hasta que llegaste tú, Nuria, con tu risa que sonaba a chalaparta en las fiestas de San Sebastián y tus ojos que prometían tormentas. Nos conocimos en la Semana Grande, ese torbellino de fuegos artificiales y barracas que transforma la parte vieja en un laberinto de luces y sombras. Yo estaba allí con mis amigas, las mismas de siempre, Marta, la pintora bohemia, y Leire, la chef que juraba que su gaztañadía era la mejor de Euskal Herria, bebiendo calimocho en vasos de plástico bajo el toldo de una chosna. El aire olía a pólvora y a mar, y el bullicio de la gente bailando al son de la tamborrada me hacía sentir, por un momento, parte de algo mayor. Entonces te vi, bailando sola cerca del escenario, con un vestido rojo que ondeaba como la bandera icurriña, tu cabello negro cayendo en cascada sobre tus hombros morenos. Eras una alfa, eso se notaba en la forma en que la multitud se apartaba sutilmente a tu paso, en cómo tu presencia llenaba el espacio como el eco de un tambor. Te acercaste a pedir fuego, y cuando nuestras manos se rozaron al encender el cigarro, algo en mí se removió, un cosquilleo que no era solo el humo del tabaco. «¿Eres de aquí?», preguntaste con esa voz ronca que parecía salida de una canción de Miquel Laboa, tus ojos almendrados clavándose en los míos como si ya supieras mi secreto. Asentí, tartamudeando algo sobre las playas de Ondarreta, y tú sonreíste, revelando una dentadura perfecta que contrastaba con la cicatriz fina en tu labio inferior, recuerdo de una infancia en los barrios altos de Bilbao. «Yo vengo de lejos, pero San Sebastián me atrapa siempre», dijiste, y en ese momento el mundo se redujo a nosotros dos, ignorando el estruendo de los cohetes. Hablamos hasta que el amanecer tiñó el cielo de rosa, de todo y de nada, de cómo el pincho de bacalao al pil pil era el alma de la ciudad, de las procesiones de la Virgen Blanca que nos unían en la fe católica vasca, de sueños rotos por familias que esperaban herederas perfectas. Tú eras periodista, cubriendo crónicas para un diario de Madrid, pero tu corazón latía por el norte, por las raíces que te ataban a la tierra como un roble en el monte Urgul. Desde esa noche fuiste mi obsesión discreta. Te buscaba en las cafeterías de la Plaza de la Constitución, fingiendo leer el diario vasco mientras espiaba tu entrada triunfal, siempre rodeada de admiradores que orbitaban tu magnetismo alfa. Yo, con mi cabello castaño ondulado recogido en una coleta desordenada y mis vaqueros raídos, me sentía como una sombra a tu lado. Pero insististe en verme, en invitarme a paseos por el Paseo Nuevo, donde el viento del mar nos azotaba mientras hablábamos de literatura prohibida, de cómo Unamuno había desafiado al franquismo en estas mismas calles. «Eres diferente, Daniela», me decías, y yo me sonrojaba, atribuyéndolo a mi supuesta neutralidad beta, esa que me permitía ser amiga sin ser amenaza. Nuestros encuentros se volvieron rituales, tardes en el acuarium, riendo ante los peces que nadaban en acuarios que evocaban el Golfo de Vizcaya, noches en el bar La Viña, compartiendo tartas de queso que derretían en la boca como promesas. Tú me contabas de tu infancia en Bilbao, de un padre estricto que dirigía una siderúrgica y esperaba que siguieras sus pasos, pero que tú habías roto el molde para perseguir palabras en lugar de acero. Yo, en cambio, hablaba poco de mi familia, mi madre, viuda prematura, que regentaba una panadería en Amara y soñaba con que me casara con un buen chico del barrio, mi hermana Elena, la alfa estrella, casada con un empresario guipuzcoano y madre de 2 niños que la idolatraban. «Somos como el mar y la montaña», decías tú, entrelazando tus dedos con los míos bajo la mesa, y yo asentía,
ignorando el calor que subía por mi espina dorsal, ese que no debería sentir una beta. Pero el deseo despertó de golpe como una ola traicionera en Zarauz. Fue en una noche de otoño cuando el viento del norte traía el aroma de las hojas caídas en el parque de Alder. Habíamos ido a ver una película en el Trueba, una cinta vasca sobre amores prohibidos en la posguerra, y al salir, la lluvia nos pilló desprevenidas. Corrimos riendo hasta tu apartamento en el barrio de Egia, un ático con vistas al monte Ulia que olía a libros viejos y a tu perfume de lavanda silvestre. Entra, no seas tonta, insististe, y yo, empapada, crucé el umbral sintiendo que algo irrevocable estaba a punto de suceder. Nos secamos con toallas, bebiendo vino tinto de Rioja que calentaba la sangre, y de pronto, tu mano rozó mi mejilla, apartando un mechón mojado. Daniela, ¿por qué siempre huyes de mí?, murmuraste, y en ese instante el mundo se detuvo. No huía, temía. Temía el fuego que ardía en mi interior, ese que las vetas no deberían conocer. Pero te besé, Nuria, con una urgencia que me aterrorizaba, mis labios encontrando los tuyos en un roce que sabía a sal y a promesas rotas. Fue tierno al principio, un susurro de lenguas que exploraban territorios desconocidos, pero pronto se volvió voraz, tus manos en mi cintura atrayéndome contra ti, mi cuerpo respondiendo con un temblor que delataba mi mentira. Aquella noche nos entregamos al ritmo del mar que se oía a lo lejos, cuerpos entrelazados en sábanas que olían a ti, a nosotros. No fue pasión carnal, sino un despertar emocional, en tus brazos me sentí vista, deseada, viva. Al amanecer, mientras el sol se filtraba por las persianas, te miré dormir y supe que había cruzado una línea. Yo no era beta, era omega, reprimida por años de negación, y tú, mi alfa, habías despertado el instinto que me aterrorizaba. Los días siguientes fueron un idilio envuelto en niebla. Paseábamos por la bahía de la Concha, mano a mano, ignorando las miradas curiosas de los vecinos que chismorreaban en las plazas. Tú me enseñabas a cocinar marmitaco en tu cocina diminuta, riendo cuando el pimiento se me quemaba, y yo te leía poemas de Gabriel Celaya bajo la luz de una vela, nuestras voces entrelazándose como raíces. Eres mi refugio, Nuria, te confesé una tarde en el funicular del Monte Igueldo, con la ciudad extendida a nuestros pies como un tapiz de tejas rojas. Pero en el fondo el secreto me roía, mi condición omega, oculta desde la adolescencia cuando mi primer celo me pilló desprevenida en la escuela, forzándome a fingir ser beta para evitar el estigma. En San Sebastián, donde las familias son pilares de piedra, una omega soltera era un escándalo, un recordatorio de debilidades que la sociedad vasca, orgullosa y estoica, no perdonaba. La primera grieta apareció en Navidad, cuando tu familia llegó de Bilbao para las fiestas. Tu madre, una mujer de porte regio con el pelo plateado recogido en un moño, me miró con esa frialdad que reservan las alfes pura sangre para las intrusas. Es encantadora, Nuria, pero ¿es estable?, preguntó en voz baja durante la cena en el restaurante Calla Caipe, donde el changurro humeaba en sus caparazones. Tú defendiste con fervor, pero yo vi el duda en sus ojos, y esa noche en la cama, lloré en silencio, temiendo no ser suficiente. No les hagas caso, mi amor, murmuraste besando mis lágrimas, pero el veneno ya se había filtrado. Aproximadamente 1000 palabras. File 2. La primavera trajo consigo el festival de jazz, y con él, una ilusión renovada. San Sebastián se llenaba de saxofones que gemían como almas en pena desde el Kursaal, y nosotros nos perdíamos en conciertos improvisados en las calles empedradas, bailando al ritmo de melodías que hablaban de exilios y regresos. Tú con tu cámara colgada al cuello capturabas mi rostro iluminado por las luces, diciendo que era tu musa, y yo me creía tus palabras, dejando que el deseo me envolviera como la niebla matutina en la ría de Urumea. Pero los secretos tienen raíces profundas, y el mío empezó a brotar en formas inesperadas. Una mañana, mientras preparábamos café en tu cocina, tú con esa camiseta vieja de la Real Sociedad que te quedaba holgada, yo con el pelo revuelto y una sonrisa que no podía disimular, recibiste una llamada. Tu rostro se endureció y colgaste con un suspiro que pesaba como plomo. ¿Todo bien?, pregunté, pero negaste con la cabeza, revelando que tu ex, una alfa llamada Irati de tu época en la Universidad de Deusto, había reaparecido. Solo quiere una entrevista para su podcast sobre feminismo vasco, dijiste, restándole importancia, pero yo vi el fantasma en tus ojos. Irati, con su reputación de seductora implacable, era el tipo de mujer que dejaba huellas en las almas, y aunque juraste que era pasado, el celos, ese veneno omega que me avergonzaba, empezó a enraizarse.
Decidí ignorarlo, enfocándome en nosotros. Planeamos un viaje a Hondarribia, esa joya fronteriza con Francia, donde las murallas medievales custodiaban secretos como los nuestros. Alquilamos bicicletas y pedaleamos por el sendero costero, el viento salado azotando nuestras caras mientras el sol poniente teñía el Bidasoa de oro. En una taberna escondida, comimos percebes que crujían entre los dientes, y allí, bajo las guirnaldas de luces, me arrodillé, no con un anillo, sino con una promesa. Nuria, quiero construir una vida contigo, aquí en esta tierra que nos vio nacer. Tus ojos se humedecieron, y me besaste con una ternura que borraba dudas, pero en el fondo, sabía que mi secreto pendía como una espada. El conflicto estalló en junio, durante la tamborrada, esa marcha marcial que despierta a la ciudad al alba con tambores y chistularis. Habíamos planeado desfilar juntas, vestidas con los uniformes tradicionales que mi madre había cosido con orgullo, pero la noche anterior, mi cuerpo me traicionó. El celo omega, reprimido por años con infusiones de hierbas y voluntad de hierro, surgió como una marea imparable. Sudores fríos, temblores, un aroma dulce que delataba mi naturaleza y que, en pánico, intenté ocultar con perfume y excusas. Estoy enferma, Nuria, ve sin mí, te supliqué por teléfono, mi voz quebrada por el esfuerzo de no romper en llanto. Insististe en venir, pero te cerré la puerta, fingiendo gripe, mientras me acurrucaba en el baño, maldiciendo mi debilidad. Tú volviste al amanecer, empapada por la lluvia de tambores, y me encontraste hecha un ovillo en la cama. Dime qué pasa, Daniela. No me mientas. Las palabras se atascaron en mi garganta, pero el dolor en tu mirada las liberó. Soy Omega, Nuria. Siempre lo he sido. Finge ser beta para no ser una carga. El silencio que siguió fue ensordecedor, roto solo por el eco distante de los tambores. Tus ojos se llenaron de confusión, de ira contenida. ¿Por qué no me lo dijiste? ¿Me ves como a una salvadora, como a esas alfes que coleccionan omegas débiles? No era eso, intenté explicar, pero el orgullo vasco, ese fuego inquebrantable, te cegó. Necesito tiempo, dijiste y saliste, dejando un vacío que el mar no podía llenar. Los días siguientes fueron un purgatorio. Te mudaste temporalmente a un hotel en el centro pretextando un reportaje en Vitoria, pero yo sabía la verdad, el choque de tu mundo alfa, forjado en independencia, con mi vulnerabilidad expuesta. Llamadas ignoradas, mensajes que se perdían en el éter como niebla. Mi hermana Elena, siempre la protectora, me encontró llorando en la panadería de mi madre y me sermoneó, las omegas como tú necesitan una alfa fuerte, pero no a costa de la verdad, hermanita. Su compasión dolía más que la bronca, recordándome las noches de infancia cuando me consolaba tras mis primeros calores, jurando guardar el secreto familiar. Intenté reconstruirme en la librería, recomendando El hombre que no fue de borda a clientas que buscaban empoderamiento, pero cada página me recordaba mi propia farsa. Entonces llegó la traición, sutil como el veneno en un chacol y agrio. Una amiga común, Leire, me envió una foto, y Irati, riendo en un bar de jazz en el Kursaal, sus manos demasiado cerca, su mirada alfa reclamando territorio. Solo es trabajo, me dijiste cuando te confronté por mensaje, pero la duda se instaló como la lluvia persistente del norte. ¿Era mi secreto lo que te alejaba, o el regreso de una llama que nunca se apagó? La confrontación fue inevitable. Te esperé en el puente de María Cristina, donde el Urumea fluye perezoso bajo arcos de hierro forjado. Llegaste con el pelo revuelto por el viento, oliendo a tabaco y a arrepentimiento. Irati es pasado, Daniela. Pero tú. Me has mentido durante meses. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras el tráfico zumbaba a nuestro alrededor. Temía perderte. En esta ciudad, ser omega es ser frágil, y tú mereces fuerza. Tu mano se alzó para tocar mi rostro, pero se detuvo, el conflicto grabado en tus facciones. El amor no es sobre merecer, es sobre confianza. Nos abrazamos allí en medio del puente, un nudo de sollozos y promesas rotas, pero el daño estaba hecho. Esa noche en tu ático intentamos reparar lo irreparable con palabras susurradas y besos que sabían a sal, pero el abismo se había abierto. El verano avanzaba, caluroso e implacable, trayendo turistas que invadían las playas y ahogaban nuestros susurros. Tú volviste a Madrid por un mes, cubriendo las fiestas de San Fermín en Pamplona, y yo me quedé en San Sebastián, ahogada en rutinas que ya no consolaban. Mi madre, con su intuición de panadera que huele la levadura antes de que suba,
me acorraló en la cocina. Es esa periodista la que te tiene así. Recuerda, hija, el amor vasco es como el idiazabal, fuerte, pero se deshace si no se cuida. Asentí ocultando el peso de mi doble vida, pero sus palabras me impulsaron a actuar. Decidí contarte todo, no solo mi condición, sino el miedo que me paralizaba desde niña, cuando una vecina alfa me rechazó públicamente por mi debilidad en una fiesta del barrio. Cuando regresaste bronceada por el sol navarro y con una sonrisa que no llegaba a los ojos, te esperé en la concha al atardecer. El mar estaba en calma, un espejo rosado que contrastaba con la tormenta en mi alma. Nuria, no soy solo Omega. Soy yo con mis grietas y mis fuerzas. Te entregué una carta, escrita a mano en papel de arroz, detallando cada sombra de mi pasado. La leíste en silencio, el viento revolviendo las páginas, y cuando terminaste me miraste con una vulnerabilidad que rara vez mostrabas. Yo también tengo secretos, Daniela. Irati no es solo ex, me dejó porque no podía comprometerme y contigo. Tengo miedo de fallarte. En ese momento de honestidad, el deseo renació, no como fuego, sino como brasa constante. Nos amamos de nuevo en la arena, no con urgencia, sino con la lentitud de quien redescubre un hogar. Pero el destino, caprichoso como el clima vasco, tenía otros planes. Una semana después tu periódico te asignó un traslado permanente a Barcelona por tu talento, decían, pero yo olía la mano de tu editor, un alfa celoso que te veía como trofeo. Ven conmigo, suplicaste en el aeropuerto de Hondarribia, tu maleta a medio cerrar. Dudé el peso de mi vida en San Sebastián, familia, raíces, la librería, anclándome como un ancla en el fango. La decisión fue un cuchillo de doble filo. Me quedé alegando que necesitaba tiempo para arreglar mis asuntos, pero en realidad, el pánico Omega me paralizaba, mudarme significaba exponerme al mundo. Dejar la seguridad de las murallas invisibles de San Sebastián por la vorágine cosmopolita de Barcelona. Tú partiste con un beso que sabía a despedida, prometiendo fines de semana en el AVE, pero las semanas se convirtieron en meses, y las llamadas en mensajes esporádicos. Echo de menos el olor del mar norteño, escribías, pero entre líneas leía la distancia creciente, el eco de Irati que aún rondaba tu círculo periodístico. En mi soledad, el conflicto interno se agudizó. Volví a la panadería de mi madre, amasando pan como si pudiera moldear mi destino, pero las noches eran un tormento de sueños donde tú me abandonabas en la playa, tu silueta disolviéndose en la niebla. Elena, siempre pragmática, me arrastró a una terapia en el Centro Cultural de Tabacalera, donde una consejera vasca de voz suave me obligó a desenterrar el trauma. Ser Omega no es debilidad, Daniela, es parte de ti, como el euskera en nuestra sangre. Lágrimas calientes fluyeron, liberando el pus de años de vergüenza, pero el alivio era efímero. ¿Podría un Omega como yo retener a una alfa como tú, libre como el viento del Siroco? El punto de quiebre llegó en septiembre con el Festival de Cine. San Sebastián se vestía de gala, alfombras rojas en el Victoria Eugenia y estrellas hollywoodenses mezclándose con directores vascos como Asier Altuna. Tú volviste para cubrirlo instalándote en el hotel de SMS, y nos reencontramos en una fiesta en el Peine del Viento, esas esculturas de Chillida que se clavan en las rocas como dedos acusadores. El champán fluía, y tú estabas radiante en un vestido negro que acentuaba tu figura esbelta, rodeada de colegas que te adulaban. Yo con un traje sencillo de lana gris, me sentía fuera de lugar, mi aroma Omega sutilmente perfumado para no delatarme. Allí la vi, Irati con su melena rubia oxigenada y su risa estridente, acercándose a ti con una copa en la mano. Nuria, qué sorpresa verte tan floreciente, dijo, su mirada deslizándose hacia mí como una serpiente. Tú la presentaste con cortesía fría, pero el daño estaba hecho. Durante la cena en el Aquelarre, un restaurante con vistas al Atlántico donde los platos de raviolis de hongos se derretían en la boca, Irati no cejó, anécdotas de vuestros días en Bilbao, toques casuales en el brazo, insinuaciones veladas sobre tiempos en que éramos inseparables. Yo sonreía, fingiendo indiferencia, pero por dentro bullía una furia que no sabía que poseía. ¿Es tu nueva mascota?, preguntó ella en una parte, su voz goteando veneno, y aunque tú la reprendiste, la semilla de la duda germinó. Esa noche en tu hotel explotamos. Dime que no sientes nada por ella, grité, mi voz rompiendo el silencio de la suite con vistas a la bahía. Tú te giraste ojos llameantes, y tú dime por qué siempre dudas de mí. ¿Es porque eres Omega y crees que mereces menos?
Las palabras fueron puñales revelando el abismo, tu frustración por mi inseguridad, mi terror a ser abandonada. Nos gritamos hasta que las lágrimas nos agotaron, colapsando en la cama en un abrazo frágil. Te amo, Nuria, pero tengo miedo, confesé, y tú, con voz quebrada, admitiste, yo también. Irati representa la libertad que perdí al elegirte, pero tú eres mi hogar. Pero el destino conspiraba. Al día siguiente, durante la proyección de una película sobre amores prohibidos en el pasado vasco, recibiste una llamada que palideció tu rostro. Tu madre había sufrido un infarto en Bilbao, y corrías al hospital, dejando el festival a medias. Vuelve pronto, te supliqué en el taxi, pero el presentimiento de pérdida me atenazaba. Mientras, yo me quedé cubriendo turnos en la librería para distraerme, pero el chisme corrió como reguero de pólvora. Leire, en un arranque de honestidad, le contó a Elena sobre mi secreto, y pronto mi madre lo supo. Dios mío, hija. ¿Por qué nos ocultaste esto? Podríamos haberte ayudado, lloró en la panadería, abrazándome con harina en las manos. El escándalo familiar estalló, tíos conservadores murmurando sobre debilidades genéticas, primos alfes ofreciendo soluciones que olían a compasión condescendiente. San Sebastián, mi refugio, se volvió jaula. Tú regresaste una semana después, con ojeras que narraban noches en vela al lado de tu madre, quien, milagrosamente, se recuperaba. Pero en lugar de consuelo trajiste una bomba. Irati, enterada de mi condición por quién sabe qué rumor, había publicado un artículo anónimo en un blog feminista, insinuando que las relaciones alfa-omega eran dinámicas tóxicas de poder y citando ejemplos locales, que todos identificaron conmigo. No fui yo, lo juro, dijiste, pero la traición dolía igual. ¿Era coincidencia, o tu silencio ante ella había invitado al lobo? La prensa local recogió el eco y pronto clientas en la librería me miraban con lástima, susurrando sobre la omega de la periodista. El clímax llegó en una noche de tormenta, como la de nuestro primer adiós. Te esperé en la Concha, el mar rugiendo como mi corazón, la lluvia empapando mi chaqueta de cuero. Llegaste corriendo, tu vestido blanco adherido al cuerpo como una segunda piel, y nos enfrentamos bajo el cielo negro. Esto es por tu culpa, Nuria. Tu mundo me destruye, grité, el viento quería mis palabras al abismo. Tú retrocediste, lágrimas mezclándose con la lluvia, no. Es tu miedo el que nos ahoga. Admite que me amas lo suficiente para luchar. En ese instante el trueno iluminó tu rostro, revelando no ira, sino desesperación. Caí de rodillas en la arena, sollozando, te amo, pero ¿cómo si ser yo significa perderte? La revelación fue un rayo. Recordé una carta tuya, perdida en el caos, donde confesabas haber rechazado un ascenso en Barcelona para volver a mí, pero que Irati, en venganza por tu rechazo, había orquestado el artículo. Perdóname por no decírtelo antes, suplicaste arrodillándote a mi lado, nuestras manos entrelazadas en el agua fría. El abrazo que siguió fue catarsis, cuerpos temblando no de frío, sino de alivio crudo. Pero el daño era profundo, mi familia exigía distancia, tus colegas cuestionaban tu juicio, y San Sebastián, testigo de nuestro drama, parecía juzgarnos desde sus balcones. En los días que siguieron, navegamos el aftermath con cautela. Terapias conjuntas en Tabacalera, donde aprendimos a desmantelar mitos alfa-omega, cenas con mi madre, quien, a regañadientes, te invitó a probar su talos, símbolo de reconciliación. Tú renunciaste al traslado, eligiendo freelance para quedarte en el norte, y yo empecé a escribir mi propia historia en un blog anónimo, reclamando mi voz omega como fuerza, no carga. Pero la sombra de Irati persistía, culminando en una confrontación final en un café de la parte vieja. Aléjate de nosotras, le dijiste con calma letal, y ella, derrotada, se marchó, dejando un vacío que llenamos con promesas renovadas. El otoño nos regaló una tregua dorada. Las hojas del parque de Ayete caían como confeti en nuestras caminatas, y el aroma de castañas asadas en las plazas nos envolvía en calidez. Habíamos sobrevivido a la tormenta, tú con tu resiliencia alfa templada por el amor, yo con mi vulnerabilidad omega transformada en coraje, pero las cicatrices recordaban que el camino no era recto. Tu madre, recuperada, nos invitó a Bilbao para la fiesta de la Virgen de Begoña, y allí, en la Basílica Gótica, compartimos un banco durante la misa, nuestras manos unidas en oración silenciosa. Sois como el Nervión, turbulentas pero eternas, nos dijo ella al final, su bendición un bálsamo para heridas abiertas. Sin embargo, la vida no regala finales limpios.
En noviembre el cáncer golpeó de nuevo, esta vez a mi madre, diagnosticado en una revisión rutinaria. Es operable pero tendré que cerrar la panadería temporalmente, anunció con esa estoicidad vasca que admiraba, pero yo vi el terror en sus ojos, el mismo que me había transmitido sobre fragilidades ocultas. Tú fuiste mi ancla, organizaste citas médicas en el Hospital de Cruces, cocinaste menús nutritivos inspirados en los de tu abuela bilbaína, y me sostuviste en las noches de vigilia, cuando el miedo me convertía en un mar de dudas. No estás sola, Daniela. Somos un equipo, murmurabas, y en esos momentos el deseo puro, emocional, nos unía más que nunca, besos que eran juramentos renovados. La operación fue un éxito, pero el recuperación trajo decisiones difíciles. Mi madre, postrada en casa, insistió en que vendiera la panadería para mudarnos juntas a un apartamento más accesible en el barrio de Inchaurrondo. ¿Y tú, Nuria, qué harás? ¿Seguir viajando como un pájaro libre?, preguntó con astucia, probando tu compromiso. Tú, sin dudar, respondiste, me quedo donde esté mi corazón. Aquella noche, mientras velábamos su sueño inducido por analgésicos, te confesé mi mayor miedo: si me eliges, ¿no te arrepentirás de atarte a una omega con cargas? Tus ojos, oscuros como el Bidasoa al anochecer, se llenaron de lágrimas. Elegirte fue lo más libre que he hecho, mi amor. El clímax inesperado llegó en diciembre, con la astenagusía de luces y villancicos. Habías planeado una sorpresa, una lectura pública en la librería, donde invité a amigos y familia a oír fragmentos de mi blog, ahora bajo mi nombre verdadero. La sala, atestada de vecinos curiosos y periodistas locales, vibraba de expectación. Leí sobre el despertar del deseo, sobre amores que desafían etiquetas alfa-omega, sobre la belleza de la vulnerabilidad en una cultura que valora la fuerza. Tú estabas en primera fila, tu sonrisa un faro, pero cuando terminé el aplauso fue interrumpido por una figura en la puerta, Irati, con un ramo de flores y una expresión de arrepentimiento fingido. Vine a disculparme, Daniela. Fui cruel porque te envidiaba. El aire se espesó, murmullos extendiéndose como ondas en el Urumea. Mi familia, presente por primera vez en masa, se tensó. Elena se levantó, lista para defender, pero yo la detuve. Habla, dije, mi voz firme por primera vez, el omega en mí reclamando espacio. Irati balbuceó excusas, celos, inseguridades propias, pero reveló el golpe final. Había filtrado mi secreto a la prensa no por venganza, sino por un error, en una borrachera, jurando que no pretendía herir. Tú, pálida, la enfrentaste, tu error casi nos destruye. Vete y no vuelvas. Ella se marchó y el silencio que siguió fue roto por los aplausos, esta vez sinceros, de una audiencia que había presenciado redención cruda. Aquella noche en el ático con vistas a Lulia Nevado, celebramos no con champán, sino con sidra casera y risas compartidas. Mi madre, ya en pie, se unió por videollamada brindando desde su cama. Habéis forjado algo más fuerte que el acero de Altos Hornos. Pero la verdadera catarsis vino en privado. Te arrodillaste no con rodillas en arena, sino en la alfombra raída de tu salón, ofreciéndome un anillo sencillo de plata con un grabado euskera, Ametsetan. Cásate conmigo, Daniela. No como alfa y omega, sino como iguales en esta tierra que nos acuna. Lloré no de tristeza, sino de una alegría que dolía en el pecho. Sí, susurré y nos besamos bajo la luz de la luna que se filtraba por la ventana, un beso que sellaba no solo promesas, sino lecciones aprendidas en el dolor. La boda fue en primavera, en la ermita de San Telmo sobre el mar, con Marta y Leire como testigos, Elena dando el sí por mi madre, aún débil pero radiante. No hubo grandes fastos, solo pinchos en una choco del barrio, bailes al son de triquitixa y votos que hablaban de tormentas superadas y soles compartidos. Hoy, un año después, camino por la Concha contigo, tu mano en la mía, el vientre redondeado por el milagro de la ciencia que nos permite soñar con familia. San Sebastián nos ha visto nacer, romper y renacer, y en su abrazo salado, sé que el deseo que despertaste no fue solo pasión, sino vida. Viví creyendo ser beta, pero contigo, Nuria, soy todo, omega, amante, esposa, completa. Y en esta ciudad de olas y montañas, nuestro amor es el faro que guía a los perdidos, recordándonos que la verdadera fuerza nace de las grietas, no de las armaduras.